Croeso nôl yma I gylch y Defed, a ni wedi symud cylch nawr draw at y Defed Mynydd Maes Yfed a'r wyn hyrddod sydd tu ôl I ni'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd. Fach iawn I weid bod rhywun sy'n eitha newydd i'r bryd yma, ond sydd wedi cael blas arni yn ymuno â fi. Katie Davies o fferm Llwyn Crwn, Pen y Bont, Sir Gar. Croeso ato ni. Diolch. Gweithio'n fras nawr, beth sydd wedi ddenu di at y bryd yma? Beth yw un nodweddion nhw? Wel, maen nhw'n y henach bryd yn Cymru, o mas o bryd Cymraeg, de. A maen nhw'n dawel. Maen nhw'n just, Defed dof iawn fi. Maen nhw'n. A I fe na beth sydd wedi denu ti at y bryd? Achos mae crwt bach gyda fi, maen nhw'n roedd fe handlo. Reit, felly gweddi at beth ych chi angen ac eisiau dangos. Wel, tu ôl I nawr, astoion ni edrych ar y cylch yma o wyn hyrddod sydd gyda ni. Cerdda ni trwyddo beth yw nodweddion fi? Ni'n gweld... Mae eisiau nhw cael coesau brown fel pen brown, ond dim rhy tywyll. Cluster bach. Ond bydd y judge yn edrych os maen nhw'n gallu cerdded yn iawn. A faint o gamp yw I trin nhw? Ni'n cael, wel, wyn nhw, felly maen nhw'n fwy anghyfarwydd a cherdded y cylchoedd. Faint o gamp yw I trin nhw i'w dangos nhw? Maen nhw'n eitha dawel. Maen nhw'n eitha dawel. A os ni'n edrych trwy'r cylch yma fan hyn, fi'n deall, fi fydd I dyn arddangos ar gyfer y bryd yma maes o law, a mae'r perchenog yn y cylch yma dyn ni, yw I? Mae hi, Gyda Kate Overs. O Castell Aberhonddu, ie? A siarad ni drwyddo rhain, ti'n gyfarwydd iawn â'i stoc nhw. Beth, oeddi'r o na'n sefyll mas I ti? Ie, mae fe'n sefyll mas. Mae hyd yn dod fe, mae fe'n cerdded yn dda, mae fe'n just sefyll mas. O'n bach neis o'na. I gymharu wedyn yr o'n sydd gyda ni o Castell nawr, twtch bach yn dywyllach na rhai eraill yn y cylch yma. Sut mae'n cymharu wedyn ar rhai sy'n ei ddilyn e? Achos ble maen nhw'n byw, maen nhw â red sandstone, a mae fe di dod off yn cot dafod. Felly dyma ti'n cael enghraifft, ni wedi bod yn trafod lliwio a lliwiau gwahanol ar y Defed yma ar amrywiol gylchoedd yn ystod y bore. Ond fan hyn mae enghraifft I ti o liw naturiol sy'n tarddu o'r ddaear. A ni yn Llanelwedd fan hyn, mae hwn yn gadarnle i'r bryd. Lle maen nhw wedi dod o Radneshire. Sir Maes Yfed, Henffordd hefyd. Ond ti mwy o'r gorllewin. Ti sydd wedi cyflwyno'r bryd yma? Sdim lot o ni sy'n cadw nhw mas o'r ardal. Mae rai o ni. Mae fi a Owain Jenkins, lawr y gwylod yn cadw nhw mas o ardal. Mae rai pobl arall, ond sa'i gallu gweld. A pa mor boblogaidd yw'r bryd drwyddi drawd? Oes lot o fynd arnyn nhw yng Nghymru? Na, sdim lot. Mae nhw'n eitha... Wel, rhai bryd yw nhw. Na pam fi'n cadw nhw, jyst I trial cadw y bryd fynd fyd. A mae'r beirniad dyn ni fan hyn yn mynd trwy bethau fe. Beth bydd e'n edrych amdano fe nawr? Edrych amdant fyna nawr, cluster bach. So fe'n really becso os carne gyda fe'n un agos. Mae fe'n dibynnu beth mae'r judge. Blas y beirniad yw'r cyrn, efe? Chos mae'r beirniad, ni'n sôn bod y bryd yma'n tarddu o'r ardal lleol fy'n, a'r beirniad yw Mr Edgar Morgan, fferm Neuadd, o'r ardal hon, o ardal y sioe Llanelwedd. Fydd e'n gyfarwydd iawn ar y bryd, dwi'n siŵr fydd. Mae'n gadarnle i'r ardal, a mae'r beirniad yn cael blas ar y beirniadu. Felly, dyn ni'n ôl yn yma, ni weld siwt hwyl mae wedi cael a pwy sydd ar y blaen. Defed, ni yn osbarth y Defed Mynydd Maes Yfed. A'r dosbarth ymlaen I nawr yw'r wyn hyrddod. A mae'r beirniad wedi bod yn mynd trwy bethau. A gyda fi yn gwylio fe wrthi, mae Katie Davies o fferm Llwyn Crwn, Pen y Bont, Sir Gar. Katie, ble ti'n meddwl mae'r beirniad arni yn ei benderfyniadau I ystyriethau fe nawr? Mae fe chwilo nawr am glân ar hyn o bryd. Jyst gweld os mae fe'n digon teit, de. A fe hwnna un o'r camau olaf pan fydd yn dod I wneud y benderfyniad? Beth yw'r broses mae wedi mynd trwyddo I gyrraedd fan hyn? Felly mae'n edrych ar y blaen, beth fi oedd e'n edrych arno cyn hynny? Danedd, trad nhw, I gweld os maen nhw'n gallu cerdded. A bryd wedyn ni. A'r bryd characteristics yma, yr nodweddion y bryd, beth yw'r pethau bydd yn gwahaniaethu rhwng un a'r llall? Achos mae un wedi dal ar dylygad un, dos e? Oes. O, mae rhai yn cael ei symud mlaen fan hyn. Oedd rhain doi yn rhai oedd wedi dal y dylygad un flaenorol? Wel, na I fod yn onest, ond na ni. Ond o weld, pob un a'i flas yw un yn yr busnes, o weld nhw nawr, wyt ti'n gallu gweld? Fi'n gallu gweld, A beth
So, beth ti'n meddwl beth i'n mynd trwy'r beirniad yn rhoi rhain mlaen? Maen nhw'n gallu cerdded. A mae clusau bach gyda nhw. Mwy bach na rai sy'n A mae un yn dod draw fan hyn nawr. Hwn oedd un o'r ffefrynnau di, yn Ie, os. Mae yn sefyll yn gadarn, sefyll yn gryf, sefyll yn uchel. Gwybod sy'n mae arddangos I hunan yn y Celch yr Hofers yw rhain Hofers yw hwnna, ie. O Dre Castell yn Aberhonddu, rhai sydd wedi cael crynlwyddiant. Maen nhw wedi. Ar y bryd yma, a bydde di'n dangos iddyn nhw. Mae'n lawr. Pa ddosbarth bydde di'n dangos iddyn nhw? Ierling Yw. Ierling Yw. Y ddafad blwydd maes o law, ond am y tro mae'r beirniad yn cael cryn waith yn pendroni dros yr hyrdod blwydd, yr wy'n hyrdod yma, mae'n ddrwg dy fi, ar hyn o bryd. Ond mae'n edrych os ei lygad wedi cael ei dynnu gyda dy gyfaill di o Dre Castell. A fyna fi ti'n dal yn rhoi darian, er bod wedi tynnu rhai eraill mlaen. Mae hwn gyda coth da, fi'n credu. Mae'r un ar ochr dde yn agos at ni. Coth da. Ti'n gweud gyda coth da? O gyda corff da. Pan ti'n gweud corff da, beth ti'n sôn am? Fel mae digon o coverage I gael drosto fe. Pam ti'n teimlo fe mynd lawr y cefn ni. Ie, achos I ni fan hyn ar y mylon, yn edrych arnyn nhw, a golwg yn unig ni'n cael arnyn nhw. Mae'r beirniad yn cael ei trafod a'i trin wrth gwrs. Checo pethau fel y danedd yn cael teimlo'r goes. A faint o waith sy'n mewn I pethau fel trimio ag arddangos? Na ti? Yr wy'n hyrdod fan hyn. Yw e wedi penderfynu? Ie, mae wedi penderfynu. Mae'r beirniad yn mynd at y stiwardiad. A maen nhw'n cael y rosets yma a'r llysau. Ag at bwy mae e'n mynd I roi. Owain Jenkins. Mae fi neu Rhys Jenkins. Doi frawd sy'n siowan. Rhys Jenkins, Rhys yw ti. Yn y London Derry, Peel Getty, Sir Benfro. Awn ni mlaen, diolch yn fawr Getty, lai mlaen I llongyfarchiadau mawr. Congratulations. Very pleased, I'm sure. Yeah, very pleased. First time with the Radners here, so... First time with the Radners here as well. It's amazing. And are you showing a lot in the class today? Yeah, I've got a yearling ewe coming out in the next class and then a ewe lamb. So a busy morning for you. Congratulations, a great start. Llongyfarchiadau mawr I ti.